Чӗр чунсем те телее тивӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен илсе килнӗ йытӑсене пулӑшаҫҫӗ. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ тӑватӑ ураллӑ юлташсем килӗшшине туйма ӗмӗтленеҫҫӗ. Юлия Адюкова та Зара тата Марс йытӑсемпе уҫӑлма тухрӗ. Зара тата Марс йытӑсем мӗн пӗчӗкренех Донецк хулинче пурӑннӑ. Пӑлхануллӑ лару-тӑру хуҫаланнӑран анчӑксен чылай вӑхӑт тӗрлӗ сасран шикленсе пытанса ҫитӗнме тивнӗ. Тӑватӑ Урал юлташсене пулӑшма ыйтсан Мускаври волонтерсем айккинче тӑрса юлман. Илсе килнӗ чӗрчунсене вӗсем ятарлӑ приютсене вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑхри регионсене те ҫак ӗҫе хутшӑнма чӗнсен Умка ыркӑмӑллӑх фончӗн хастарӗ Надежда Петрова волонтер та пулӑшу аллине тӑснӑ. Ҫапла майпа Зарӑпа Марс пин-пин ҫухрӑм парӑнтарса Шупашкара ҫитнӗ. Халӗ вӗсем вӑхӑтлӑха Надеждӑн амӑшӗ патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Вот уже второй месяц они у нас живут. Марс пирӗн питӗ лайӑх хуралҫӑ, ача, пурне те хӳтӗлет. Зара вара леди хӗрача евӗрех, ҫапах вӗрме те пӗлет, выляма питӗ юратать. Вӑл питӗ хаваслӑ йытӑ. Марс хӳтӗлеме ӑста пулсан, Зара вара ҫепӗҫрех. Йытӑсем 4-5 уйӑхра. Вӗсене чир-чӗртен сипленӗ, прививка тунӑ. Анчӑксем тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсене хушусене ӑнланма тата итлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Марс тата Зара йытӑсене килӗшне парнелес тӗллевлисене Умка ыркӑмӑллӑх фончӗпе ҫыхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.